borumu sian Bintang Hamasan, sian Sanggulu Hamasan, songon i sian Bintang Uli. Nunga mangade hami, raja nami. Jadi, mauliate ma amangboru. Ala ulaon horja ulaonta on. Nunga jongjong ho di pogu ni alaman na marsangap na martua, pangantaran ni anak, pangantaran ni boru. Amangboru na burju. Di pambuhai ni tortormu, maradophon hami tulangmu angka ompungmu. Saluhut pomparan ni Raja Naiambaton. Pangido ma amangboru, mula-mula gabe, mula-mula horas i. Songon i ma hata sian hami tulangmu dohot angka ompungmu saluhut, mauliate. Mauliate ma raja nami raja bolon. Ala dison do abang niba Ompu Zakaria. Ho ma hupatujolo hami, ho do dapotan nami di bona pasogit on. Molo hami sian tano parserahan do, uli ma dipatupa abang, mauliate ma. Jadi mauliate ma tulang. Ala naung sahat do hami di gokhon ni joujomuna. I ma hami raja ni borumuna, beremuna, pahompumuna. Ala nunga tung singkop pandohan ni tulang i. Asa tung margiat hami tutu di pogu ni alaman na dipatupamuna, asa tung margiat di angka badia, di angka parhorasan di hami angka raja ni borumuna. Amang pargonsi. Sian do pangidoan tu Amanta Debata marhite angka nidokmuna. Alani jongjong hami pamoruon ni manang bere ni tulang nami Tambatua. Laos dison ma hami pahompu nasida, Silalahi Raja, dohot nini nasida, i ma si Raja Tolpi. Alani amang pande nami, atap sahat pangidoan tu Amanta Debata, adu-aduhon ma tu Amanta Debata. Marsahara do ompung nami, i ma ompung nami si Leisabungan, i ma amangboru ni tulang nami Tambatua. Baen ma amang, asa tung anggiat dipatiur angka parlangitan, dihorasi sude angka ulaon nami na marhula boru. Pasahat ma tu gondang sahalahon ma amang pande nami. Mauliate ma pande nami, asa tung singkop pangidoan nami, asa humian nami, i ma borotan na uli na dipatupa ni angka pariban nami, na ditolopan ni angka tulang nami, i ma Tambatua. Baen ma amang pande nami, asa boi marmula gabe, boi marmula horas, baen ma gondang mula-mula i. Jadi mangarade hita suhut ma manjalo haroro ni tulang. Jolo margiat ma jo hami. Iyo. Tulang. Jadi amang pande nami, asa sahat nami angka ompung nami Tambatua, songon i pomparan ni Raja Naiambaton, di ari pamoruonna, di angka parhorasan, di angka badia. Baen ma gondang i. Tulang na burju. Mauliate, amangboru. Las rohanami, i do hata na matua na mandok hape, tarida do hau sian parbuena, tarida do hamu ompungnami Tambatua nang pomparan ni raja ni Ambaton i, na burju marboru di angka pambahenanmuna. Alani i tulang, nunga ro gokhonmuna tu hami raja ni pamoruonmuna, i ma pomparan ni namborumuna, i ma si Pinto Homason. Sekaligus ma dohot namborumuna, i ma Sanggul Homason. Dohot sekaligus Pintauli. Alani i rajanami, molo tung pe sada ditembak dua na hona manang piga na hona, alana hami do sude tulang, anak ni pomparan ni namborumuna i, molo tung hupasada hami pe haroronami, las ma rohamu tulang ate. Mauliate, amangboru. Dison huboan hami mual tio dohot marhite angka ringgit suara. Rajanami, raja bolon, ompung doli. Molo tung pe marragam hami angka raja ni borumuna, taringot boanboannami tu hamu tulangnami. Pos rohamu rajanami, molo tung holan ringgit suara pe hupasahat hami, sai anggiat ma tio angka pansariannami marhite angka tangiang. Emma tutu. Alani i tulang, ompung doli, molo tung songon on pe sian hami pomparan ni angka namborumuna i, asa sititi ma sipompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe i, sai godang ma antong angka pinasuna. Emma tutu. Alani i tulang, jolo hupasahat hami ma jo mual tio, baru annon huboan hami paribannami laho manjalo i na pinggan na hot sian hami. Songon i ma konsepna tulang, ias ma roha ni raja i ate. Mauliate, amangboru. Jadi mauliate ma. Wah, tulang. Dos rohanta, amangboru. Nangkin sian hami hulahulamuna on ma annon, ala tolu ama pinompar ni Raja Tambatua i, siangkangan sada pinggan manjalo. Dipasahat pe annon tu boru sadun laho manguhuti panimposhon. I ma tulang. Gabe jala horas, amangboru. Mauliate ma. Jadi na roha tulang, pas ma i tulang, i do tabona angka na marhula boru, boi dos roha di angka pandohan i. Jadi alani i ma, sopa, tahatahon sihatahononta, tapasahat ma on, amang pandenami. Kabarita sada utusan sian Sitohang. Sada utusan sian Lumban Tonga-tonga. Sada utusan sian Lumban Tonga, ro hita. Songon na pasahathon. Olo. I ma siluanami, baen ma gondang. Jolo, jolo. Olo, jolo. Sian Lumban Tonga. Kadua i ma. Olo. Tulang, ia ompung nami saluhutna. Ia anggo hami di pamoruonmuna, sada boru Lenlengan, sada boru Hasian, ia na borumuna ompung nami sian Si Raja Tonding, ima si Pintauli. Molo didokkon i tulang, tolu ma acara tu hami, molo tung marsirengetan pe hami tongkin tulang. Olo, amang boru. Bade ma roha ni raja i ate. Mauliate ma. Jadi hupasahat ma jo tu parjakanta na laho mandok hata. Iya, baik. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Di hita sian Silalahi Sabungan, ima pinompar ni si Pintahomasa. Suang songon i di hita Silalahi Raja, pinompar ni inongta Sanggul Haomasa. Suang songon i di hita Si Raja Tomping, ima na mangalap boru, boru ni tulangta raja i Raja Tamba, ima inongta Pintauli. Boha dos rohanta, ahu ma pasahathon tu bidang adatta. Songon i ma, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Songon i ma abang, abang na burju, Ompu Jangkari. Songon hatangku nangkin i, ho do dapot-dapoton nami di bona pasogit on sian tano parserahan. Toho do ahu na pinajolomu sian tano parserahan. Alai nunga dos roha nami, sada do tortor nami sian tano parserahan. Ahu mewakili sian Jakarta, hupasahat ma tu ho haha. Baen ma sungkunta, baen ma hatanta, baen ma angka pangidoanta, asa ditangiangkon tulangta hita, raja i Raja Tamba, suang songon i raja i Raja Naiambaton, suang songon i Raja Panna. Partingkian hupasahat tu ho haha. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hita na marhahamaranggi. Tulang, ro on ma haroro nami sude angka pinompar ni tondimi. Manang boha pe tulang hami, didok ma i Silalahi Raja. Ima sian pomparan ni namborumuna, ima si Pintahaomasa. Tulang na burju, ia hami tu hamu tamba tua. Ndang hubola-bola hami hamu, mulai sian Simbolon Tua sahat tu na Hampung Tua. Olo, amang boru. Sada do di hamu hami, di hamu saluhutna. Alai manang boha pe, anggo ompung nami tamba tua on, ungkap ma i holongna tu hami, pomparan ni angka namboruna. Jala ni tulang, tarlumobi ma di hamu, mulai ma sian Simbolon Tua, Tamba Tua, Saragi Tua, Munte Tua, dohot na Hampung Tua. Ia hami tulang, manang aha ulaon di hamu, tarlumobi ma sian Simbolon Tua, ia anggo hami ndang hea lupa, ndang hea alpa, molo ro gokhonmuna, rade do hami pomparan ni namborumuna. Olo, amang boru. Alani tulang, tarlumobi ma di hamu tulang nami Simbolon Tua dohot Tamba Tua. Haroro ni na soson tulang, nunga gabe adong di hami tangis ni sihabulian, mengkel ni sihabataran. Ia mulai hami mangadopi hamu tulang nami Simbolon dohot tulang nami sude pomparan ni Naiambaton. Ndang hubege hami songon barita na nimesos i, i ma taringot di hami pomparan ni namborumuna. Alani tulang, mangido hami dos tu rohamu tulang, asa tumangihon pir sambubuhu nami, ndang manlobot be taronton nami taringot di hami angka pinompar ni partondionmuna on, asa tumangihon mengkel hami di sibataran, marlas ni roha hami di saluhut ni angka ulaon nami. Unang adong hami nian na tangis tarlumun-lumun, tarlumobi ma di hami angka pomparan ni i ma ianakhon ni partondionmuna on. Alani tulang, hupasahat hami jo tu hamu. I ma tulang nami Tambatua. Tulang, ndang hubege hami barita songon na nibarita ni Medsos i. Manang sian hamu Tambatua pe, ndang hubege hami. Tingki mangolu tulang nami, i ma Sorba, i ma tulang Sorba dohot tulang Kapameri, ketua ni Simbolon se-Indonesia. Ndang hubege hami songon barita na uli. I ma gabe songon na gabe adong di hari pangkurangan i na pomparan ni borumuna. Sahat tu Ama Risma Sidabutar, ketua ni Tambatua na adong di Indonesia on pada saat i. Alani tulang, hupasahat hami jo alualu nami on tu hamu, apala ompung nami, pomparan ni Tambatua. Molo tung ditambai tulang nami Simbolon tua pe annon, las roha nami, mariaria tondi nami, boi hami mulak tulang marlas ni roha di bagasan dame. Hupasahat hami ma jo tu hamu tulang, di angka tulang nami pinompar ni ompung nami Tambatua. Sahat ma di hamu tulang. Laho uli ma tutu di sungkun-sungkun muna amangboru nami. Jelas dong. Buku tu. Sama-sama. Abangku. Nami. Orang tua. Semua di. Di pos juga. Mauliate ma. Jelas do amangboru. Jala tangkas, ompung nami Raja Jambaton i, lima anakkonna, sada ma anggo boruna. Ise ma anakkonna na lima i? Ompung nami Bolon Tua, Tamba Tua, Saragi Tua, Munte Tua, i ma siampudanna i Dapun Tua. Ise ma boruna na sasada i? I ma anak boru nami si Pinta Haomasan. Jelas do tona i, sahat do tu hami amangboru. Ia anak boru nami si Pinta Haomasan, muli ma tu amangboru nami Silahi Sabungan. Dung marumah tangga boru nami on dohot namboru nami, tubu ma dua anakkonna. I ma amangboru nami Silahi Raja dohot ibotona si Boru Mariha. Ia amangboru nami Silahi Raja na muli tu boru ni ompung nami Bolon Tua. Alai na uju i di boru namboru nami do si Pinta Haomasan sian Tano Sumba sahat tu Rura Tamba on. Boru Tamba do na uju i, anggo namboru nami si Sagol Haomasan on. Marsialahon i do, magodang ma di tano di Rura Tamba on namboru nami Sagol Haomasan. Boru Tamba do na uju i anggo namboru nami si Sagol Haomasan on. Jadi magodang ma namboru nami on. Ro ma namboru. Dung magodang ma na amangboru nami Silahi Raja di boru namboru nami si Pinta Haomasan. Ro ma namboru nami, dihatahon ma tu ompung nami Tamba Tua. Ito, magodang berem on, naeng ma nian marhasohotan. Ro ma ompungku si Tamba Tua, toho do i, ito pangidoanmi, alai tu borungkon ma nian berengki, i ma tu namboru nami si Sagol Haomasan. Marsialahon i amangboru, denggan do dipaborhat ompung nami si Tamba Tua. Namboru nami Sagol Haomasan dung marhasohotan tu amangboru nami Silahi Raja, langsung do amangboru tu Huta Tolping. Dung di Huta Tolping tubu ma tolu anakkonna. Raja Tolping, Burso Raja, Raja Bunga-bunga. I do na sahat tu hami tu hana ni da ompung. Jadi molo tung pe dibege amangboru nami adong di medsos na gabe songon i torsa ni haha nami, i ma bapak nami Kornel Simbolon, hata pribadina ma di roha. Na jelas hami jujur amangboru, sangat keberatan do pernyataan ni amangboru nami. Di rohangku, tarsongon i ma jo na hupasahat hata sian hami. Satorusna, ia amangboru nami Raja Tolping mangalap ma muse boru tulangna, i ma boru ni ompunta Lumban Toruan, siangkangan, i ma na margoar Pintauli. Di rohangku sahat tusi ma jo na hupasahat di sungkun-sungkun ni amangboru nami, hupasahat ma jo tu abangku. Baba. Molo bolon na pinarsangapan di hamu saluhut pomparan ni namboru nami Pintauli. Amangboru na burju. Nangkin hutangi hami pandohan ni amangboru. Margisirip do parbegu. Sipata molo hata ni ompunta na hinan, adong songon on. Balik do bulung-bulung mambahen panagunaguan, balik do pusu-pusu mambege alualu. Jadi hata ni medsos na nidok ni amangboru i ma alualuan i. Jala pernyataan ni sahalak manang dua halak manang na tolu halak. Alai na tangkas hupaihut-ihut ulaon ni pomparan ni ompunta, Ompu Bolon, 2007. Nga jelas pomparan ni namboru Pinta Haomasan manogu horbo do i parbaba. Ndang na mandokkon holan on do anakna, holan on do. Tangkas do hupaihut-ihut i amangboru. Alai ndang pola dope boi songon on dijabarhon. Suang songon i ma amangboru, sahali 5 taon marulaon do tulangmu Simbolon. I ma na nibuathon ni PSPI. Ndang adong hea pernyataan sian marga Simbolon mandokkon ndang songon i. Ndang songon na niulamuna i. Ndang adong na songon i ai. Alani i amangboru, sian hami tulangmu marga Simbolon, molo pe tung adong hata na tinangi ni amangboru, pas ma songon pandokkon ni amang nami Tamba nangkiningan i, hata pribadi ma i. Molo haporseaonku amangboru, ndang adong imbarna sian na i bagas rohami. Gabe tulang. Jala mungkin ndang songon be, ndang dao bera. Molo i, ahu tangkas so amangboru paihut-ihut taon ni Rakernas ni PSB. Alai na huhatahon on, ndang ala ni organisasi amangboru, pangulahonna ise, marga Simbolon. Ndang adong hea marsialoan marga Simbolon di tonga-tonga ni loloan, molo marulaon PSB, marulaon PPI, manang marulaon Parna Raja Naiambaton, ndang adong hea. Di parbaba taon 2023, ise tarjou, Silalahi Sabungan. Di parbaba, ise tarabut 2023, 2007 di parbaba, ise na tarjou, Silalahi Sabungan. Alani i amangboru, pos ma roham. Ia angka tangi-tangian na nibegemi. Ba, boha baenon, antar i ma huroha gulmit ni hajolmaon on. Jala i do tudoson ni portibi on, ala adong dolok-dolok, adong na horbo, adong hurang. Jadi pos ma roha nami amangboru, dohot songon i do amangboru. Songon nidok natua-tua i ma, itabu hodong, irabu salaon. Nok ma mata bodum, unang be godang sijahaon. Nga huhatahon hami hata nami amangboru. Songon i ma sahat ni hata nami. Mauliate ma di hamu saluhut pomparan ni amangboru nami. Adong hatahononmu, Amang Raja Bolon, pomparan ni Saragitua. Jadi mauliate ma angka amangboru. Las roha nami. Molo mangihuthon sejarah pe dohot turi-turian on, di masa ni namboru i, mungkin poso dope anggo ompung nami na tolu. Jala molo tangiang nami, molo adong pe songon nidok ni damang Raja Simbolon sinangkin na pajulohon, sai ditangihon Amanta Debata ma tangiangku, molo sian pomparan ni Saragitua molo adong do na pamalo-malohon, tumagon ma nang malo. Molo na pamalo-malohon do. Jadi alani i pos ma rohamu molo hami amangboru, songon dia pandohan ni damang on, hutolopi hami ma i. Jala i do na hujalo hami. Jalo ni dahahang on do jalo nami. Hagogoon ni dahahang na on do hagogoon nami. Hagaleon nami dipake haha nami na on di hagaleon. Songon i ma angka amangboru, alai amang raja Munte. Asa pos roha ni amangborunta, marsoara ma ho. Jadi gabe ma jala horas, jadi molo sian hami, hami tu Munte. Pas do songon pandohan ni damang na pindahan. I do na sasintongna. Jadi molo taringot di hamu angka amangboru nami. Pas ndang harus sirimangan disi. Nunga ma tarontong. Mauliate ma. Sahat ma da haha. Jadi nunga, ate. I do tongon amangboru. Molo pinompar ni si Raja ni Ambaton, Silalahi, nga tarsurat i marniomungan. Amangboru kan? Molo tadok pe marnangkok tuak nangkiningan i, naeng mangkehe hita do muse mampareahi angka na uli i. Amangboru kan? Jadi amangboru, ai tor simpul annon na ro hamu, na tor mulak hamu. Manjalo pasupasu do hita sian raja ni hulahulanta. I ma da tulang ni Raja Tambatua sian Silaur Raja. Marpos ni roha do hami, ingkon rap do hita manjalo di haroro ni tulang Silaur Raja. Olo, tulang ni si Pinta Humasan. I ma. Nga. Amangboru, olo. Jadi, ma tangkas, amangboru. I ma, olo, i ma. Manjalo pasupasu do buat tulang ni si Pinta Humasan. Bege hita. Jadi, olo, ate. Asa muse di hami hamu? Ndang, tulang. Oh. Jolo ro do hami marsomba tu hamu. Na hupangido hami, tulang, sirsir ma nian hamu jongjong. Oh, mauliate. Asa ro hami.